بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Alors, voilà mes chers candidats, on se voit aujourd'hui pour faire une révision qui convient à tous les niveaux. يعني qui convient aux premières années, deuxième année et aux troisième année. نهضر هنا, je m'adresse à ceux qui ont des difficultés vis-à-vis de l'analyse d'un texte. Même واحد يكون عنده niveau طالع ويسيي معليش أي حاجة يخدمها هي c'est pour son intérêt. يعني نروحو هنايا bon هذه la vidéo spécialement راني درتها لمحمد de Tiaret. Mohamed de Tiaret, c'est un élève de première année, je le salue beaucoup. ونقول له باللي هذه la vidéo ولا راني درتها على جالك malgré راني عيانه وراني ما عنديش الوقت بصح نديرها لك. Il m'a demandé de lui faire une révision de première année lettres وراني درتها لك وان شاء الله يا ربي تدي une très bonne note. Bon, حنا رايحين نبداو l'analyse تاعنا كيما شفنا في les vidéos précédentes. On doit voir si on a un titre ولا حنا ما عندناش un titre. راح نشوفوا les paragraphes كيما قلنا. Dans chaque alinéa, on va mettre un cercle comme ça. ومن بعد رايحين on va numéroter هذاك les paragraphes. Donc كل paragraphe رايحين نحطوا عليه le numéro تاعنا 1 2 3 4 5 باش يسهل علينا قداش من امور. Il nous facilite la tâche de relever, de par exemple du compte rendu, de كلش كلش. كي ندير انا numéro يقول لي relevé du deuxième paragraphe بلا ما نضل انايا نحوس ونضيع وقتي ومن بعد نغلط هنا ندير برك les numéros وخلاص. نروحو هنايا عندنا la source d'après art et métier, choix de vie. هنا art et métier ماشي ال nom تاع l'auteur، هذا nom تاع la source اللي خرجناها من الانترنت. Donc خلاص تفاهمنا فهمنا كامل هذا. دوكا واش راح نديرو؟ رايحين les phrases تاعنا رايحين نمونسيونيوهم كامل كيما قلت لكم. تشوفوا majuscule تخلص ب point, majuscule, point, majuscule, point حتى نتكملوهم ان شاء الله, de façon que كي تبداو تقراو راح نديرو une lecture objective. يعني راح نديرو deux choses à la fois. راح نقراو la première lecture pour découvrir le texte باش نكتشفوا المضمون نتاع ال texte. Deuxième lecture هنا pour scanner, pour voir en détail. راح نديرو كشغل on va se focaliser sur les idées du texte. Bon, انا نبدا ندير la lecture تاعي وانتم تبعوا معايا. اللي يتودروا له les lignes كيما انايا يشد بال crayon noir هكذا، crayon ولا ستيلو ولا، ويتبع le texte, les lignes تاعو باش ما يتودرولوش. S'il y a bien un domaine professionnel qui mérite notre intérêt et considération plus qu'aucun autre, c'est bien l'artisanat. Et tellement de raisons objectives se présentent pour choisir la voie de l'apprentissage, le chemin qui mène à celui-ci. En premier lieu, l'esthéticienne soutient le fait d'aimer l'indépendance, d'être son propre chef. Elle explique: choisir un métier artisanal, c'est décider de sa carrière et de son évolution sans la soumettre aux aléas d'une relation hiérarchique. C'est aussi avoir la liberté de prendre les orientations que l'on souhaite pour son entreprise. En second lieu, l'artisan a l'assurance de décrocher un emploi durable dans des secteurs d'activité qui recrutent, l'autre élément non négligeable à l'heure où le pouvoir d'achat est un souci récurrent. L'artisanat permet de disposer d'un revenu significatif à la hauteur de son investissement humain puisque l'entreprise artisanale fait aussi vivre l'économie locale. En outre, toutes aussi importantes, les relations humaines privilégiées qui se créent au fil des rencontres au quotidien. L'artisan multiplie les échanges avec la clientèle, les fournisseurs, ses équipes de travail. En conclusion, un épanouissement personnel met également en lumière à travers l'essence même des activités manuelles ou artistiques que l'on trouve dans l'artisanat. Le travail de la matière. La transformation sous l'effet du savoir-faire, que ce soit dans le domaine du bois, du verre, de la pierre, du métal, mais aussi du chocolat, du sucre et du tissu, apporte la joie de la réalisation manuelle une fois le produit finalisé. Une fois le produit finalisé, d'après Art et métier, choix de vie make.org. Donc هذه la lecture تاعنا الاولى. نتوما راح ديروا une deuxième lecture فيها راح تقراو، ديروا deuxième وديروا troisième. Bon, deuxième راح تقراو وتجبدوا les idées تاعكم، troisième راح تقراو ب les idées، يعني راح تقراو en même temps راكم تشوفوا في les idées هذوك مكتوبين، يعني تشوفوا باك الفكرة اللي راهو يهضر عليها، par exemple يهضر على les causes ولا هكذا. المهم راح تشوفوا ولا تكتبوا exemple ولا illustration ولا، ورانا هضرنا على هذو كامل من قبل. انا يعني je vous conseille de voir toutes les vidéos parce que علاه؟ باش تكملوا معايا. الا بغيتو تكون عندكم une base solide، ابداو من الاول معايا حتى الاخر، هكذا باش تفهموني واش راني نهضر. دوكا حنايا راح نروحوا les questions تاعنا ومن بعد نوليو. Après avoir lu le texte, راح bien sûr نقراو les questions. Donc on va lire les questions du sujet. راح نبداو: quel est le thème traité dans ce texte؟ كيما قلنا، هذه la question دائما نخليوها الثالثة ولا الرابعه. انا نديروا لها الثالثه، نخليوها malgré سهله، بصح نخليها هي الثالثه. Quelle est la thèse défendue dans le texte؟ يعني ما هو هذا؟ ما هو الموضوع؟ هذه ما هو الرأي؟ ما هو الرأي؟ Relevez le passage qui cite le point de vue d'un artisan. Relevez يعني اجبد. راني درت لكم في les questions هذوك اللي درت لكم فيهم ترجمه. Relevez يعني جبد، le passage يعني الجملة ولا، qui cite الذي يذكر. Donc il cite le point de vue de l'auteur. Le point de vue de l'auteur يعني الرأي نتاع le point de vue d'un artisan. Le point de vue d'un artisan. Donc quatrième, sans la soumettre aux aléas d'une relation hiérarchique. Cette expression veut dire libéré d'une autorité supérieure, contraignante et difficile à supporter, ولا engagé et discipliné. Recopier la bonne réponse. يعني قالنا وحده برك، ما قالناش زوج. نروحو دركا 5. Relever du texte quatre domaines professionnels de l'artisanat. يعني راح نجبدوهم من النص. Quels sont les avantages d'être artisan cités dans le texte؟ Quels sont les mots qui ont introduit les arguments؟ Comment on appelle هذو les mots هذو؟ ومن بعد عندنا l'artisanat permet de disposer d'un revenu significatif à la hauteur de son investissement humain. Réécrivez ce passage en le commençant ainsi: les activités artisanales. ومن بعد نكملوا. صافي، هنا رايحين on va mettre au pluriel. À qui renvoient les mots soulignés؟ هذه نحيها toute، هذه راح نعوضها بحاجة واحدة أخرى، elles. ومن بعد نشوف لكم واحدة أخرى un autre pronom خير من toutes هذه، parce que toutes هذه ماناش رايحين، ماهيش، on pose pas ce genre de questions في les compositions rarement. انا حبيت ندير لكم les pronoms اللي تلقاوها. Bon، حنا رايحين نبداو نشوفوا هذو les questions. شوفوا: quel est le thème traité dans ce texte؟ رايحين نجبدوا le texte تاعنا ونبداو نقراو ونشوفوا. Déjà كي ديروا ب les points وكلش، خلاص déjà راكم تبداو تشوفوا s'il y a des considérations. عندنا، شوفوا، هذا راه déjà دايرها entre guillemets، يعني عندها importance. ومن بعد la voie, l'apprentissage, même l'apprentissage عنده علاقة معاه. En premier, l'esthéticienne soutient le fait هذه même داخله، بصح حسنا احنا ماناش رايحين نزربو، نشوفو قبل كلمات اللي قراب: métier artisanal, carrière, soumettre, avoir la liberté de prendre. خلاص راه بدا يبان لنا le. شوفوا: en second lieu, l'artisan، ومن بعد en outre, aussi importante, toute un qui se crée. ها l'artisan multiplie، يعني راني انا بديت نفهم على واش راهو يهضر le texte. في حالة ما اذا انا ما فهمتش واش راه يهضر، malgré انايا جبدت هذوك بصح ما فهمتش، نروح نزيد نقرا ال questionnaire تاعي، نشوف على وين راهو يحوس à chaque fois، على واش راهو يحوس. Bon، انا quel est le thème traité، la thèse هذه حتى لهنا ما عطاني والو. Relever 4 domaines professionnels de l'artisanat. ها quels sont les avantages d'être artisan؟ وشوفوا هنايا quel est le point de vue d'un artisan. هاي شوفوا هذه la phrase، les activités artisanales. هنا راني خلاص راهي توضحت لي الفكرة مليح، و malgré تتوضح لي ما نكتبش والو في le thème، نخليه هو الاخر. درك انا نروح la deuxième question. Quelle est la thèse défendue dans le texte؟ La thèse défendue، انا راني فاهمه باللي راهو ليك le texte يهضر لنا على l'artisanat، على le métier d'artisanat. نروح نحوس انايا واش هي la thèse نتاعي في النص. La thèse تاعي كي يكون عندي راي واحد خلينا نلقاوها هي مع الاول، ولا نقدر انايا وحدي نرفورموليها، انايا اللي ندير لها، انا نديرها في phrase، نشد le thème تاعي وندير له pour ولا راهو contre هذيك le thème هذاك. صافي، شوفوا، يا اما تجبدوها في la première phrase، ماشي la première phrase، la première partie، كي يكون عندكم thèse وحده، thèse وحده صافي نجبدوها في la phrase الاولى. اذا ما كانش راح نديرو لا راهو pour، نديرو pour le thème، ولا راهو contre، نديرو contre le thème. وشي هو le thème نتاعنا اللي جبدناه؟ هو le métier d'artisanat، l'artisanat. هذا اللي غابت لي اوبل. نشوف est-ce que l'auteur، شوف دوك نشوفوه الا راهو pour ولا راه contre. ها راهي s'il y a bien un domaine professionnel qui mérite notre intérêt et considération plus qu'aucun autre، c'est bien l'artisanat. شوفوا شحال من كلمة améliorative، ها mérite، intérêt، considération. هاي راهي la thèse تاعنا، هذه هي la thèse تاعنا. S'il y a bien un domaine professionnel qui mérite notre intérêt، considération plus qu'aucun autre، c'est bien l'artisanat. صافي، هذه هي la thèse تاعنا. هاي وهذه la thèse تاعنا، رانا pour ولا رانا contre؟ Bien sûr رانا pour. كيفاش نعاودو الصياغة نتاعها؟ Pour l'artisanat. هذا هو الجواب تاعي. اذا هنا واش هو le thème نتاعي؟ هو l'artisanat، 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 l'artisanat. هنايا pardon، وهنايا pour l'artisanat، pour l'artisanat، ولا نديرو هذيك la phrase تاعنا اللي تبدا s'il y a bien، هاي وراهي، هاي حتى لوين؟ حتى l'artisanat. المهم انا ما نخليش ورقتي فارغة. نروحو دركا relever le passage qui cite le point de vue d'un artisan. Bon، عندنا un artisan، نروح نحوس على النص نتاعي وين جاي un artisan، pardon، وين نحوسو وين كاين le point de vue تاعو، نحوسو هذا ال passage. راح نشوفو هنايا واش قال لك هنا. قال لك relever، يعني راح نجبدو le passage qui cite le point de vue d'un artisan، d'un artisan. وين نبداو حنا نقراو منا. خلصنا من هذه la partie، نروحو درك لهنا. En premier lieu، l'esthéticienne soutient le fait. L'esthéticienne هذه هي ثاني elle exerce un métier تاع artisan. يعني هنايا هذو حنا واش رانا نهضروا؟ رانا نهضروا على l'artisanat ولا tous les métiers ولا les métiers de l'artisanat. يعني نقدروا نديروا هنا l'artisanat ولا les métiers. Parce que كاين بزاف les métiers de l'artisanat. كيف كيف يعني صحيحه l'artisanat. بصح كي نكونوا حنا plus précis خير من اللي نديرو globalement. Donc حنا دايما هادو يبينونا باللي ماهيش الهضرة تاع ماشي الهضرة تاع l'auteur، هذه الهضرة تاع واحد اخر. هو ثاني واش قال لك؟ قال لك relevez le passage qui cite le point de vue d'un artisan. L'esthéticienne هذه ثاني elle est considérée comme artisan. نحوس وين الكلام اللي يجي entre guillemets ولا بلا، يعني يقدر يقول selon l'artisan، هذا l'artisanat c'est un، يعني درنا selon ولا d'après، هنا درنا هذه. Donc نشوفوا est-ce que كاين هنا راي ولا ما كانش. En premier lieu, l'esthéticien soutient le fait d'aimer l'indépendance, d'être son propre chef. يعني هذا الرأي نتاعها، رأي تاع هذه l'esthéticienne اللي قالنا l'auteur جبدوه. هي واش قالت لكم؟ Aimer l'indépendance, d'être son propre chef. يعني الا بغيت تكون حر يعني اسمو لازم تكون انت الشيف تاع روحك، يعني لازم يكون عندك un métier انت تكون حر في نفسك. راح نشوفوا une autre question, la question numéro 4. هذه la question numéro 4: sans la soumettre aux aléas d'une relation hiérarchique. Cette expression veut dire libéré d'une autorité supérieure, contraignante et difficile à supporter, ولا engagé et discipliné. حنا رايحين نشوفوا la phrase تاعنا اللي رايحة تولي ولا اللي حنا واش رايحين نديرو. رايحين لازم نروحو نسطرو هذه la phrase تاعنا هنايا. انا راني كنت déjà جيت لهنا سطرتها باش ما نضيع لكمش الوقت. Sans la soumettre aux aléas d'une relation hiérarchique، لازم تسطروها. هاي هذه la question لازم تحوسوا عليها في النص. هاني لقيتها هنا. دوكا انا نجي لهنا النص تاعي ونبدا نقراها شحال من مره. شوفوا اللي تقراو هذاك النص 20 مره، ما تقراوش 20 مره. هذه معليش اقراوها 7 مرات، 8، 9، phrase وحده مش حتضيع لكم الوقت، ماهيش راح تضيع. اقراو هذا ال paragraphe هذا، تقراو تعاودوا، تقراو تعاودوا، تقراو تعاودوا حتى تفهموا باللي هذه la phrase هذه واش معناتها. هي libéré d'une autorité supérieure, libéré d'une autorité supérieure. هذه هي. هو قال لك recopier، انت tu recopies، ما قالكش cocher. Donc libéré, pardon, libéré d'une حتى supérieure. Bon, رايحين نروحو دركا relever du texte quatre domaines professionnels de l'artisanat. Relever du texte quatre domaines professionnels de l'artisanat. رايحين نروحو حنايا نحوسو les domaines تاوعنا هذو واش هما. Je sais pas، انايا نحوسو في النص تاعنا ونلقاو domaine، يقدر يكون champ lexical. المهم الحوايج اللي يجيو في le champ lexical تاع l'artisanat ولا اللي جايين في le domaine هذاك، في الميدان هذاك. نروح نحوس واش هما الحوايج. Pardon. Bon، راح نحوسو مليح في النص نتاعنا وين راح نلقاو les domaines تاع l'artisanat، يعني معمر le texte تاعنا بهم. نروحو نشوفو هنا ما هدرش والو. هنا important, privilégié, en conclusion, un épanouissement personnel, mais également lumière à travers l'essence même des activités manuelles ou artistiques. Des activités manuelles ou artistiques que l'on trouve dans l'artisanat. شفتوا؟ هاهم ليك les domaines, les activités manuelles ou artistiques que l'on trouve dans l'artisanat. وينهم؟ Le travail de la matière. لازم تبداو دائما في الجوابه تبداو تقراو منها من ال majuscule toujours، ما تبداوش من نص الجمله، دائما تبداو من بداية الجمله، jamais تبداو من النص. Même هاني لقيت هذه الكلمه، انا نعاود منها نقرا. Le travail de la matière, la transformation sous l'effet du savoir-faire, que ce soit dans le domaine, domaine du bois, du verre 2, de la pierre 3, du métal 4, du chocolat 5, 6, 7 et ainsi de suite. ها شوفوا نعاود لكم. Quels sont relever 4 domaines. هما كاينين بزاف بصح هو قال لكم 4 domaines. نروح نحوس كشما كلمه تشبه ال domaine. هاني لقيت domaine ونقدر نلقى كلمه تشبه لها. انا لقيت هذه المره لقيت domaine. كي تكون la question سهله يعني هنا نلقاو domaine هنا domaine، بصح كي تكون واعره la question هنا تلقاو domaine هنا تلقاو كلمه تشبه لها، تقدروا نتوما ما تعرفوهاش. هذا هو المشكل. Donc هذو هما les domaines تاعنا اللي لازم نكتبوهم. دوكا نروحو une question واحده اخرى. Quels sont وراهي quels sont les avantages d'être artisan cités dans le texte. Les avantages هما les arguments pour ولا المحاسن، les bienfaits. Quels sont les avantages d'être artisan cités dans le texte. أنا نروح نحوسو عليهم في النص ونشوفو، نسطرو على avantage ونحوسو être artisan cité dans le texte. Donc هو il nous a demandé de relever les arguments pour. واش راح نديرو؟ راح نحوسو على les arguments هذو. هذو les arguments soit نلقاو le thème تاعنا هو الاول، نقولو par exemple l'artisanat c'est un l'artisanat elle est هكذا، ولا ce métier il est هكذا، ولا نقدروا نلقاو d'abord ensuite enfin. هذوك نقولوا لهم les articulateurs de classement، نقولوا لهم les articulateurs de classement. صافي هنايا ça dépend واش كاين. كيما قلنا soit نلقاو le thème هو الاول، le thème نقولوا l'artisanat ولا ce métier ولا elle، المهم، ولا تقدروا تلقاو d'abord ensuite enfin en premier lieu en second lieu. هذا واش رايحين نقدروا نلقاو. حنا واش لقينا؟ حنا لحسن الحظ رانا لقينا هذو les articulateurs de discours. En premier lieu ها هذه واش قالت لكم؟ L'esthéticienne soutient le fait d'aimer l'indépendance. يعني واش هو الحاجه المليحه في هذا الوسمو؟ هي l'indépendance. ومن بعد الثانيه وراهي الثانيه هي l'assurance، يعني باللي l'artisan تقدروا تحطوا هذه la phrase الكل حتى لهنا، évitez حتى المهم حتى لهنا، وهذه ثاني هذه تقدروا تحطوها حتى لهنا. المهم والثالثة شوفوا en second lieu، هذه en premier lieu، هذه en second lieu، هاي وهذه en outre. Tout aussi importante les relations humaines، هذه ثاني حتى هذه حتى لهنا، حتى الفاصلة ولا حتى المهم وين تخلص الفكرة هذيك هي. Donc هاي وراهي، ولا تقدروا تهضروا على انا يعني ماذا بيا ما تهضروش بكلمات، اهضروا ب les arguments طول، كتبوا له الجمله كامله كيما راهي اكتبوها. Pardon. Donc هنايا صافي رايحين تجبدوا له la phrase منين تبدا après l'articulateur، تكتب له la phrase حتى تخلص الفكره. هذا هو. ولا اللي راه فاهم يكتب l'indépendance، يدير les relations humaines ويدير l'assurance. انا يعني ماذا بيا تكتبوا هذو les phrases خير، ديروا هذه aimer l'indépendance. Bon هنا تقدروا تريزوميوها تقولوا l'indépendance، ولا هنا c'est aussi avoir la liberté de prendre les orientations، ولا المهم جمله من هذو تكفينا. Surtout هذه en premier lieu l'esthéticien soutient هذه، ومن بعد en second lieu هاهي، ومن بعد en outre هاهي. ولا تقدروا تقولوا l'indépendance l'assurance et les relations humaines. دوكا واش قاعد لنا question قال لكم واش هما quels sont les mots qui ont introduit ces arguments. وين راهم introduit يعني اللي بداو بهم دائما introduit، افهموا باللي اللي بدينا بهم. هاي en premier lieu en second lieu en outre. هذو هما ثلاثة، واش نسميوهم؟ نسميوهم les articulateurs de classement ولا les articulateurs de discours. نسميوهم les articulateurs de classement ولا نسميوهم les articulateurs de discours ولا les mots qui introduisent les arguments. هذا واش نقدروا نسميوهم. نروحوا دوكا question واحدة اخرى. Comment les appelle-t-on؟ قلنا واش هما les articulateurs de discours ولا les mots qui introduisent les arguments، ولا نقول لهم les mots de classement ولا les termes de classement. هنا l'artisanat permet de disposer d'un revenu significatif à la hauteur de son investissement humain. Réécrivez ce passage en commençant ainsi: les activités artisanales. حنا يسمى من l'artisanat ولينا le pluriel، من singulier ولينا le pluriel. واش راح نبدلو؟ Permet تتبدل، permet تتبدل، ونشوفو، pardon، donc هذه تتبدل. L'artisanat permet de disposer d'un revenu يولي لازم يتبدل à la hauteur de son investissement. هذه تتبدل bien sûr مع هذه. رايحين نشوفوا كيفاش نبدلوهم. Bon، هنا واش تولي؟ Les activités artisanales permettent de disposer، ومن بعد واش نديرو الاخرى؟ De هذه نقلبوها de revenu، نزيدو لها ال s، وهذه son bien sûr تولي leur. شوفوا يا جماعه، ندير leur. لو كان هذه investissement ما عندهاش s، نخلي leur هكذا investissement. بصح كي نزيد لها ال s، لازم leur نزيد لها ال s. كاين leur اللي نزيدو لها s، كاين leur اللي ما نديرو لهاش s. راني راح نشرحها لكم المرة الجايه، نشرحها لكم مليح، خاطر راهي الثانية هذه عندها importance كبيره. Donc هذا هو الاخر تاعنا. دركا نروحو les pronoms تاعنا. انا حبيت je voulais souligner d'autres pronoms ونعاود نولي لكم. Alors نروحو نشوفو le pronom تاعنا. عندنا انا سطرت على qui parce que بزاف عندهم اهمية في ال texte argumentatif، qui و qui. وعندي هنايا وراهي elle، دوك نحوسو عليها elle. Bon، نروحو قبل ال qui. سمحوا لي برك. Donc عندنا هنايا qui، c'est un pronom. راني درت لكم à qui renvoient les pronoms relatifs، لازم تشوفوهم. Qui كي يكون، surtout كي يكون عندكم qui، راه ساهل مليح. شوفوا، راح تشوفوا la terminaison هذه. لا لا، هو باينة يولي على l'antécédent تاعو. ها l'antécédent تاعو un domaine professionnel، ماشي professionnel، هو يولي على اللي قبلو. بصح يا جماعه، ما يوليش على ماشي اي كلمة برك، لازم تشوف الكلمة المهمه، مش l'adjectif نتاعها اللي راهو يعرف فيها ولا اللي راه يوصف فيها ولا. صافي، تولي على un domaine. الا درتو un domaine professionnel عندكم علامة كامله، الا درتو un domaine ثاني علامة كامله، الا professionnel عندكم zéro. Donc يولي على un domaine professionnel qui mérite. لو كان تجي تتخلط لكم مليح، كي يكون عندكم qui بركه، تشوفوا هنا la terminaison، لا كانت ENT، صافي ال sujet راهو ليك au pluriel. نروحو نشوفوه في واحد اخر. Bon، صافي، هذا qui يولي على domaine professionnel. عندنا elle. Elle هذه c'est un sujet، c'est un sujet يولي على اسم اللي يدير l'action، يعني يولي على واحد يدير. نحوسو على sujet في البداية نتاع، يعني généralement يولي على sujet اللي يدير l'action. En premier lieu، l'esthéticienne soutient le fait. شكون وراه sujet نتاعنا؟ عندنا esthéticienne. بصح ما نزربوش. Esthéticienne هذه est-ce que nom féminin و singulier ولا ماهوش؟ ايه. Est-ce que كاين sujet واحد اخر هنا؟ ما كانش. صافي، هذه elle تولي على esthéticienne. ولازم نزيدو نقراو باش نفهمو، ماشي نديرو برك la grammaire برك. نديرو la grammaire تعاوننا و en même temps نديرو الفهامه نتاعنا، نزيدو نديرو كان par exemple تجي منا la plante. Est-ce que نبدا نهضر مع روحي، est-ce que la plante elle explique؟ هكذا اللي لازم ديروا grammaire وتزيدوا ديروا الفهامه، تشوفوا est-ce que ذاك ال sujet اللي راهو في راسي اللي عوضته هنا، est-ce que يخرج مع هذا ال verbe ولا ما يخرجش. هذا هو صافي. Elle هذه تولي على esthéticienne، هاي تولي على هذه. نروحوا دوك نشوفوا الاخر كي هذا. شوفوا هنا، شفتوا هنايا ENT، هاي ENT، صافي هنايا راح يولي على حاجة pluriel. هذا يجيك شغل بين ال sujet وال verbe. كي نحوسو هنايا dans des secteurs d'activité، ها يعني هذا هو اللي يولي عليه، هذا هو l'antécédent تاعو، خاطر حنا ال qui يولي على اللي قبلو، على اللي قبلو. نتوما شوفوا، روحوا راجعوا، كاين راني درت لكم تاع les pronoms relatifs، راه مهمين كامل، باش ما تضيعوش نقاطيكم وباش تدو علامة ان شاء الله كامله. قال لك دركا donner un titre au texte. شوفوا يا جماعه، باش نعطيكم تتعلموه من درك le titre، باش تتعلموا في الباك علاه راهم ينحيو لكم النقاطي. كي دير par exemple le thème تاعنا واش هما؟ L'artisanat ولا les métiers d'artisanat. Les métiers d'artisanat. Bon، كيفاش انا لازم هذا le titre نتاعي ما نخليهش هكذا. لو كان نخليه هكذا، كاين اللي يصحح لي يعطيني الصفر. Par exemple تجيك واحد من بجايه، نقولوا exigeant في la correction، يعني يقول لك هو parce que هما ال niveau نتاعهم طالع بزاف في ال français et tout، يقدر يعطي لك zéro، يقدر واحد اخر يعطي لك 0.25. علاش دي 0.25؟ Parce que انت هدرت عادي، ما بينتش واش من type هذا. لازم واش دير له les avantages du métier ولا de l'artisanat، les avantages de l'artisanat ولا les bienfaits de l'artisanat. ولا les points positifs de l'artisanat. هذا في حالة ما إذا رانا pour. ولو كان نكونو contre واش نديرو؟ ولا نديرو pour l'artisanat. يعني هما ديروا هذو خيره باش هذو اللي تديو عليهم يعني اكثر. لكن راهو contre، ديروا contre l'artisanat. هنا شوفوا عطيتو له le thème و le type. ولا شوفوا تعلموا تكتبوا les inconvénients de l'artisanat، de l'artisanat. هذا في حالة ما اذا راكم contre، حنا رانا هنا ماناش contre l'artisanat. ولا les malfaits ولا تاع l'artisanat. ان شاء الله هنا رايحين تديو العلامة كاملة، هي العلامة على 1.5 و des fois على 2 points. صافي، وتكتبوا قد قد، لازم ما تغلطوش في الاخر تاعكم. هذا هو، ان شاء الله انايا ان شاء الله نكون نفعتكم شوية. J'espère bien que je vous ai aidé à confronter quelques difficultés ان شاء الله vis-à-vis de l'analyse d'un texte argumentatif. نخليكم، واذا احتجتوا حاجة ان شاء الله ديروها لي في les commentaires، وانا نخليكم، نقول لكم سلام.